Кога е спортот во прашање, публиката најмногу сака да ги гледа оние тренери, селектори, играчи, без разлика за кој спорт станува збор, кои што нудат една одредена страст пред камерите. Веселин Вујовиќ или, како што знае македонската публика, оние фанови на ракометот, и верувам не само фанови на ракометот, туку всушност кога ќе се спомне Вујо Мајсторе, сите знаат за кој станува збор. Тоа е човекот кој што сам себе си има наречено темпирана бомба, затоа што е доста енергичен покрај аут линијата кога се обраќа кон својот тим. Добро утро, господине Вујовиќ. Добро jutro. За почетокот, од каде ве наоѓаме, од каде се јавувате во брифинг? Pa bio sam do juče u Crnoj Gori i sada sam trenutno u Šapcu. One posljednje pripreme pred odlazak u Makedoniju i početak sa Vardarom. Така. И морам да ја прашам на самиот старт, бидејќи деновиве имаше информација дека сега не знам колку точно е загрозено учеството на Вардар во Лигата на шампионите, но од таму побарале гаранција од 1 милион евра. Дали е загрозено учеството на Вардар во Лигата на шампионите? Da kažem nešto. Pošteno, realno, pravno nije ugroženo, ali znajući sa kim imamo posla i kakva je organizacija Evropska federacija, sve je moguće u principu. Mislim da nije pošteno da neki dugovi koji su napravljeni u vreme gospodina Samsonenka, neki igrači koji više nisu igrači Vardara i koji su sa gospodinom Samsonenkom napravili privatan dogovor, sada potražuju to od sadašnjeg predsjedništva, od Mihajla Mihajlovskog, od ove ekipe Vardara. Lično smatram da je gospodin Samsonenko jedan poslovan čovjek koji u svakom slučaju može Evropskoj federaciji i igračima koji duguje novac da im da neku vrstu garancije, od bankovne garancije ili neku drugu vrstu i da taj neki teret koji je na leđima Vardara skine, da dopusti da Vardar krene nekim novim putem, sa nekom novom ekipom, novim predsjednikom, novim trenerom. Mislim da bi to bilo pošteno i da bi to neko u Evropskoj federaciji trebalo da prepozna. Sinoć sam razgovarao sa Mihajlom. On prikuplja papirologiju o tome koliko je sve isplaćeno dugovanje igračima kojima se duguje, evidentno da im se duguje, ali niti jedan igrač mislim da nije tužio Vardar, zato ne vidim razloga da Evropska federacija nastupa na takav način ako nema neke sopstvene interese zbog toga. Ja stvarno u to ne mogu da uđem. Nadam se da će se to rešiti u narednih 7-8 dana i da ćemo mi 15. jula, kako je predviđeno, početi pripreme i za jednu sezonu koja je izuzetno teška, koja nas očekuje igranje на 3 фронта. Да, подготовките, ако не се лажам, ви започнуваат некаде на половина од месец јули, кога со Вардар одите во Златибор, потоа се враќате во Македонија. И морам да ја прашам кои се амбициите за еден клуб кој што веќе беше 2 пати европски шампион, за потоа да го следат еве и самиот, како што рековте, финансиски проблеми со неисплатени долгови. Она домашна лига постојано расте со инвестирањата на уште 2-3 клуба како главни конкуренти на Вардар. Во домашната лига предпоставувам дека амбициите се освојување на првенството. Кои се амбициите за во Европа? Pa nekako ja imam tu sudbinu da budem u Vardaru kada je težak period. Bio sam u onom prethodnom, kada je to bila jedna teška borba, kada smo imali za konkurenta jedan veliki Metalurg. Onda je došao Samsonenko, došlo je puno para, svetske zvezde, igrači. Kada je sad sve to otišlo, ponovo se vraća Vujo i Mihajlo, ali sam siguran da se vraćaju i emocije, da se vraćaju komiti, da se vraća publika, da će biti puno više makedonskih igrača. Naravno da su naše ambicije da osvojimo domaće prvenstvo i kup, to je i logično, iako ćemo imati veoma, veoma teške protivnike u Eurofan Pelisteru, u Metalurgu. Pojačani su i Butel, i Tinex Prolet, i puno još ekipa, i to je jako dobro za makedonski rukomet. Rukomet je sport broj 1 u Makedoniji. A mi čekamo da, ja mislim da se sutra je žrebanje za grupe
u Ligi šampiona, da vidimo kakvi su sastavi naše grupe, makar kogod da dođe, nije sad kao došao ti je Vesprem i nije došao Pik Seget, jel tako, ili došao ti je Flensburg i Kiel, manje više to je sve isto. Ja u ovom trenutku ne mogu da kažem ništa o kvalitetu moje ekipe, jer je došlo puno igrača, dok ja ne budem to video na trening, dok ne krenu prijateljske utakmice, pa bi možda morao da budem i mogao da budem objektivan. Ali ciljevi Vardara su uvijek visoki. Mihajlo rekao da bi bilo dobro da u toj nekoj stabilizaciji kluba posle odlaska Samsonenka i velikih broj igrača, da budemo među 8 u Evropi. Možda je to realno. Ali u svakom slučaju povratkom publike i dolaskom komita u dvoranu, mi imamo igrača više. Ja mislim da nigde u Evropi publika toliko ne utiče i nema takvih navijača kao što su komiti, koji će nam sigurno pomoći da ostvarimo svoje ciljeve. Да, несомнено сте една од омилените фигури на клубот кога се комити во прашање. Ги спомнавте играчите, оние кои што се нови имиња во тимот. Не знам дали го имаме господинот Вујовиќ се уште на линија или ќе почекаме повторно да стапиме во контакт. Меѓутоа, кога е Вардар во прашање, има доста нови имиња, како што Вујовиќ самиот вели. Морам сето тоа прво да го видам на тренинг, за потоа да знам до каде можеме да ги целиме нашите амбиции. Доколку ме слуша господинот Вујовиќ или доколку се обидуваме повторно да стапиме во контакт, ќе разговараме и понатаму, а со темите врзани со Вардар. Она што засега од неговите одговори може да се издвои е дека воопшто не е фер да ЕХФ, Федерацијата, всушност Европската Федерација, размислува за некакви санкции кон Вардар во време кога долговите се направени во едно претходно раководство. Господине Вујовиќ, какви се играчите кои што сега ги имате на располагање? Гледам, добро, вие ја знаете, ако знаете квалитетот на Македонската лига, ја следите квалитетот на ракометарите во Македонија. Меѓутоа, со оние кои што доаѓаат, колку ви се познати ракометарите кои што доаѓаат? Доаѓаат ракометари од странски екипи? Da, dolaze, pazite jednu stvar, bez obzira na želju ljudi i u klubu i okolo, svi smo svjesni da ne samo Vardar, nego bilo koja ekipa u Europi ne može napraviti veliki rezultat bez stranaca, je tako? Ali vi znate koliko su ti stranci doneli radosti Vardaru, Makedoniji, makedonskom rukometu. Ajde da pomenemo samo Čupića, na kakav način je on interpretirao rukomet, koliko se borio i koliko je dao Vardaru, tako da on je više Makedonac nego što je stranac. Ja se nadam da će i ovi momci koji dolaze pre svega pomoći da igrači kakvi su Miševski, Taleski, Jogorinovski, Tomovski da napreduju, da budu još bolji, ali da i oni ne budu samo slučajni prolaznici u ekipi, nego da budu ozbiljni učesnici u svim rezultatima koje budemo napravili. Strance smo birali naravno po kvalitetu. Malo je problematično jer nema velikih svetskih zvezda slobodnih, niti Vardar ima takav budžet da se upusti u borbu da dovede nekog Stagosena, Landina, Remilija i da ne pričam. To smo mi ostavili nekim klubovima koji su bogatiji, koji imaju veće budžete i tako dalje. Mi biramo neke igrače koji imaju ambiciju, koji imaju motivaciju, koji imaju želju da se bore, koji će... Vidite, ja kao trener imam jednu logiku. Igrač može da me voli ili da me ne voli, ali dok sam ja trener, on mora da ostavi srce na parketu i da sve od sebe. Kada takvu stvar napravi, rezultat je možda u drugom planu, jer može se izgubiti, ali i način na koji se izgubi jedna utakmica isto je tako bitan. I siguran sam da će ljudi, navijači, komiti prepoznati kada Vardar bude dao 100% svojih mogućnosti, kada se budu borili i ginuli, prvo, u takvim uslovima mi ćemo teško gubiti utakmice, ali ako izgubimo, moći će da nam oprosti. Znači, neće se dešavati da se neko ponaša nonšalantno, da ne daje sve od sebe, jer takvima nije mesto u Vardaru niti sa mnom, to je jasno.
Така. Господине Војович, некаде при крај на разговорот, 2006 година дојдовте во Вардар, бевте овде до 2009 година, потоа 2011 до 2013, сега сте 2021 по трет пат вратен во клубот. После 15 години чувствувате ли некаква разлика кога е Вардар во прашање? Pa slušajte, mi smo onda igrali u Kale u jednoj dvorani, druga je emocija, drugi ljudi, čak ni Skoplje nije isto, vi to sami znate koliko se promenilo Skoplje u tih 15 godina, naravno da se promenio i klub. Ja u svakom slučaju se uvijek u Makedoniji, u Skoplju osjećam kući. Povratak u Vardar mi je kao povratak doma posle nekog odlaska, ne znam gde, i veoma je bitno da postoji kao što jeste dvorana koja je jako napravljena i ako je išta dobro napravio gospodin Samsonenko, to je napravio i dvoranu i hotel i on to ne može odneti u Rusiju, to će ostati tu, to je jedna velika stvar i to se mora priznati. Mislim da je Vardar od onog trenutka kada sam ja bio do danas postao makedonski brend, da je poznat i priznat u cijeloj Evropi, da ga se protivnici plaše i da je igračima i čast i zadovoljstvo da budu deo Vardara i da dođu. U moje vreme to je bilo malo teže, ja kažem u ono vreme, ne moje, u ono vreme to je bilo teže, danas je to puno lakše dogovoriti, dovesti igrače. Skoplje i Makedonija su privlačna destinacija i za igrače i za turiste i Makedonija kao zemlja čini mi se da ide svakog dana jednim korakom ka Evropi. И сега едно неблагодарно можеби прашање од моја страна, но тоа го мислам на еден многу симпатичен начин во однос на страста која што ја нудите пред до аут линијата, како што реков и на почетокот. Вие сте еден од најказнуваните тренери всушност кога се надпреварите во прашање. Ке внимавате на тоа или воопшто не ви е гајле? Slušajte, bitno je da sam prvi. Sad, da li sam po lošem ili po dobrom, šali se. Naravno da mi nije pravo i kažnjavanje koje sam imao od strane Evropske federacije u nekim slučajima su toliko banalna da to je strašno. Možda se svi sećate one nepravde koje je nanesena reprezentaciji Slovenije kada je sviran sedmerac banalan na centru kao zbog toga što jedan Njemac se nije odmakao i tako dalje. I sad u svemu tome ja treba da budem miran ili ne znam šta. Ja imam svoj karakter i zbog tog karaktera ljudi me vole. Ja ga neću menjati. Znate kako se kaže? Šta god da uradim, ima nekih ljudi koji me neće zavoleti. Tak. Ali ima i onih, šta god da uradim, oni će me i dalje voleti. Prema tome, ja ću se ponašati u skladu svog karaktera, a koliko će to doneti dobra i Vujović i Vardaru, to ćemo vidjeti. Ви благодарам на одвоеното време и ви благодарам на овој разговор. Секако ќе го следиме Вардар и ќе имаме прилика да разговараме зошто не и во студиото на Утрински брифинг. Sigurno da ću biti vaš gost i pozivam naravno sve navijače, sve ljubitelje rukometa iz Makedonije i iz Skoplja da dođu 26. avgusta kada igramo prvu utakmicu četvrtfinala Seha lige sa Zagrebom, jednim jakim Zagrebom, isto tako mojim bivšim klubom i da nam pomognu da se plasiramo na Final Four. Сигурно го проследивме повикот, благодарност уште еднаш,